Ассаламу Ӏалайкум! Вай, вай махкара ара а довла, Дала, пайхамара вай ойла бохуш некъа тӀехь, Дала гӀазот къобалдойла, вай первый президент Ахьмад-Хьаьжа бохучу некъа тӀехь ара а довла, иза некъа тӀехь вай декъа, вай синош бохур дац аьлла. Иштта ду вай. ХӀара ден цхьаъ меттиг хьайоккхуш, дийний-дийно дӀаоьхуш ду вай. Вай главная задача ю. Вай Дала Ӏалашвойла, вай паччахь Рамзан Ахматовича вайн тӀейиллина йолу поручени, и кхочушхир ду. ХӀара дерриг дуьне вайн дуьхьал даьлчи, вай, вай долчу меттара цхьа шаг юха йоккхур яц. Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь дала дахар, ирсе хетар долуш хьадаьхкина ду вай. И боьхамаш, и шайтӀанаш, и бандеровцаш, и нацисташ, уьш вай Дала мукъалахь йойур ю. Яйа а йайина вай уьш, и точно хӀокхахь, хӀокху дуьнен чохь шиъ маьӀӀа мичахь хилар а йайина вай уьш. Цхьаболу нах хир бу интернет чохь, охьа хиъча интернет чохь белхаш беш деккхий къамелаш деш. Валлахьи, биллахьи, таллахьи, вай аьлла долу хӀума даима цунах жоп деха, вайн аьлла долу хӀума вайн дитина а дац. Вай переговораш еш яц, церах хӀара мохк вай цӀанбинчул тӀаьхьа и юкъа вай тола. Вай Делан некъа тӀехь ду, вай Ахьмад-Хьаьжа арабаьхна, Дала, пайхамара бохучу некъа тӀехь ду вай. Президент страны Владимир Владимирович Путин и глава Чеченской Республики и директор Федеральной службы войск Национальной гвардии Виктор Васильевич Золотов, мы ихний приказ выполняем. Вай паччахь, Дала Ӏалашвойла, Рамзан-Хьаьжа, тысячи къорхьан дешийтан. ХӀокху ден мел бу хьакхайкхийна. Дала мукъалахь, и мел вай паччахьна баркалла, Дела реза хила а олуш, иштта вай мехкан нанна Аманова Несиевна, вайна оьшуш мел долчу хӀуманна тӀехь вай накъосталла деш хьайогӀуш йолу вай вежарий, накъостий, ши гӀуллакх дуьхьал дойтуш дӀадерзор ду хӀара. Дала мукъалахь, Дала далар, дахар ийман чохь долуш лойла вай. Дорогие братья, я счастлив и горд, что эту задачу мы выполняем с вами вместе. Плечом к плечу мы появляемся в самых горячих местах, и мы будем дальше их бить. Мы появляемся там, где их больше всего, и будем их бить в любом месте, где они будут появляться, пока последний фашист, последний нацик не уйдёт на тот свет, либо не поднимет руки и не сдастся. У нас есть только один путь. Это путь Ахмат-Хаджи. И мы будем этим путём идти дальше и дальше, до самого конца. И очистим эту землю так, как очистили нашу родную Чеченскую Республику.